Halleluiah. Halleluiah. I gei-a ciat nohsen ni in ah, nang tawh ka kimuhkhak lungdam ing kici dih ni guai. Nang tawh ka kimuhkhak lungdam ing. Halleluiah. A nuam thei in ah tuni ei le. BYM Conference a nga veina, a nitak khatna tu ciang tonpih i biak Topa Jesu min thenna ngah masa ta hen. Tua bek tham lo in ah khuasung panin ah upna kibappih a kuamah tek, inn mah lo mah i hun manpha tampi takte nusia in ah, hih lamah biakbuk siangtho sung lam zuan in ah nong pai man un ah nakpi takin ah lungdam mahmah hi ing. Tua tungin ah BYM Conference ah sapna ka ngah manin ah a masa in ah Pasian tung le hong sam makaite tungah lungdam mahmah hing ci-in ah lungdam thu ka gen nuam hi. Tua bek tham lo in ah hih mun kong tun theihna dingin ah khuasang vaihawmsak Sia Zamte sungin ah vanleng ticket a tuamtuam hong buaipih, Zangkong a om Sia Thunthunte nupa le a suk a to ah hong buaipih U Deih Lam, Tangval Deih Lam maw. Tua tungah zong nakpi takin ah ka lungdam in ah, tua bek tham lo in ah upna sungah kibappih pawlpi mi a kuamah takin ah zong thu nong ngetsak uh a, kum bul pek panin ah thu ngetsakte zongin ah thungetna hong phawk mimal kim tungah nakpi nakpi takin ah lungsim tak tawh lungdam mahmah hing ci-in ah lungdamna thu kong gen nuam hi. Tu sung teng pen i hun pen ni thum sung hi a, a ni tawh kisai ni tomno tawh kibang. Ahi zongin ah lametna khat ka nei a, tua in bang hiam cih leh Topa'n hih hun tomno sungah a lunggulh mite tungah na liamping sem ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa nasepna mu dingin kiging ngiat dingin Jesu min tawh tha kong pia nuam hi. A lamdang takin ah thukhun a kipna, Jesu thu gen nop ngaungauna, kha sungah nopsak ngaungauna thuphate tu tungin ah Topa in ah mimal kim tungah hong tungsak ngiat ta hen. Bek tham lo in ah khamuanna nei nai lo i om a leh zong tu sung mahmah in ki-apin khamuanna thak, nuntakna thak, siangtho sinsensa a, halleluiah, a kiging nungak siangthote mah bangin ah kiginkholhna a nei dingin ah zong Topa in thupha hong pia hen. Tedim ah Sia Vum Langte a om lai-in ah, Sia Vum Lang nasia takin ah hong na hi. Hong nat tak ciangin ah a natna suk lua mahmah sa ahih manin ah a gei-a a zi tawh omkhawm kim lai. Topa, na gam ngai lua hing. Bangbang ahi zong Topa hong la ta in, na gam ngai lua hing a cih leh, a zi in tu bang khawng papau lo, tung sei, tung lo sei ci sei ve. Amah vantung gam a tunna mah bang a zi in na muang lo ahi ve. Khatvei i mualnuam Nu Niang zong ko lamah hong vak khin a, tu Sia Go Deih zong vantung gam leng o taw, Lal Buai zong vantung gam leng o taw cici ahi ve. Ken tua ahih leh Nu Niang nang e vantung gam na tung dia ka cih leh kei zong ti sia me lo ci ahi ve. Tua manin tu tungin ah ti sia me lo dingin ah i kideihsak kei a, ti sia taktak a, a taktak khamuanna nei dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Zong ka suakta a, nuam ka sa a, hih zah Zion tanu tapa om zen ding cih pen huam um pan zong ka lungsim ah omsa hi a, hih mun kong tun tak ciangin ah zong muh nop tampi mel mah kong mu kha a, note tawh Jesu Pasian phat a lamkhop pen nuam ka sa a, suakta mahmah, maitai mahmah hing. Halleluiah. Halleluiah. Pasian kammal simto in ah, damdam in ah khat leh a lang sung khawng thu kikupna khat nei to ni guai. Tu tungin ah thubulphuh tawh kisai Sawltak a lian 2 a neu 38 panin ah simna hong nei nuam masa ing. Sawltak a lian 2 a neu 38. Peter in, na mawhnate uh kisik kik unla, na vekpi un mawh kimaisakna dingin Jesu Khrist min tawh kibaptaih un. Tua bang na hih uh leh Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh, kiciamna in note le na tate uh ahi zongin, gamla a om Topa i Pasian in a sapsa mi khempeuh ading ahi hi, ci-in a gen hi. Hih kilokhang mite lak panin kigumkhia un, ci-in thudang tampi tawh hansuahin thu a hilh hi. Tua thu a mang mite kibaptaih uh a, tua ni-in mi 3000 bang a kibehlap uh hi. Amaute in sawltakte thuhilhna mang uh a, ka deih in tua hi. Amaute in bangci, sawltakte thuhilhna sangin mang uh a, kipawlkhopna khomun balnenna le thungetna a bawl tawntung uh hi. Sawltakte thuhilhna, apostolic doctrine. Khat mun nih hong sim nuam lai ing in ah, Peter nihna a lian 3 a neu 18. Peter nihna a lian 3 a neu 18. Thupha hehpihna ah ahi zongin, i Topa le Honpa Jesu Khrist theihtelna ah ahi zongin na khangto un. Tua Topa tungah tua kipan a tawntungin vangliatna om ta hen. Amen. Honpa Jesu Khrist theihtelna ah na khangto un. A tawpna dingin ah, Mate a lian 16, a neu 13 panin ah sim nang nei ning. Mate a lian 16, a neu 13 pan. Jesu in Philippi Kaisara khua a tun ciangin, mite in kei mihing tapa kua mi hong ci na uh hiam, ci-in a nungzuite a dong hi. Mite in kei kua hong ci na uh hiam, ci-in a nungzuite a dong hi. I simkhiat a nungta Pasian kammal le i gen ding a thu Topan thupha hong piaksak ta hen. I thupi ahi a leh apostolic doctrine, sawltakte thuhilhna hi a, tua i thupi i nuai-ah thulu khat ka get ka got nop leh tua tawh tha kong piak nop in bang hiam cih leh Jesu Khazih theihtelna na khangto un cih hi ding hi. Na pen i tel loh manin i lau, i lunghimawh tampi tak om hi. Na pen tel mahmah, kisam mahmah mawk hi. 2013 kum in ah Zangkung ah i pawl sangah sang kah ding ka paisuk hi. 2014 tak ciangin Sia Muang Boih le Sia Kap Boih tonpih suk in ah ka lawmte pen, kei hong muang pian in ah ka nung hong zui uh in ah, a bangkim ah zong amau sang picing zaw hi lo ding ka hiam, U Tuan hong ci uh hi. Tua lai panin ah Zangkung va tungsuk in, ka tunsuk tak ciangin ah kum lang ka om tak ciang ka lawm gel in kei hong tel lua. Kei pen 96 a piang, amau 95 a piang hi mawk ahih manin ah hong tel luat tak ciang u hong cihcih uh pen hong ci nuam nawn lo a, Sia Kap Boih in lawm a hong ci se ve. Hong tel ma le hong tel khit kibang nawn lo hi. Hong tel khit tak ciang hong sapna a tuam in pai a, tuni na pen i tel loh manin ah i lauh tampi tak om a, khualam na mitkha vuah na koih pak un la, mangtom vai khat genkhawm dih ni in ah. Khualam khawng a mang i tom tak ciangin ah singbul kangpi khat pen nitak lam khuamui kuan tak ciang lo giakten thei ding hiam? Lau sim pian i hih manin tua singbul khat na le sunin phamawh kei ve aw. Nitakin ah tua singbul maw, lau kawmin en en leteh a tawpna dawi suak zen ve aw. Takpi a mit khawng om ahi ve. Ngen nungte khat zong ci ve maw? Mangtom in ah, a mangtom kawma mun khatah a tut leh a tungah va ak tu in ah a khut tawh man vat ci ve. Inn a tun tak ciang ken tuni va ak man ka mangtomna ah ci-a a kisial leh a khuapihten bang ci? Tua bangin kisial ken, va ak in nang singbul hong sa ci zen ahi ve. Tua ahih manin ah i mangtom tak ciangin ah, i lau pian tak ciang ahi zongin ah, tua singbul khat na leng a tawpna ah mi danin a tuamtuamin suak a, A tawpna suna bangmah cih loh napi-in nitak tak ciang i lauhna pen i tel loh man na hi zen a. Tua manin na i tel loh manin i lauh le i lung i mawh tampi tak om ahih manin tuni-in ah na khat peuhpeuh zong theihtel kisam mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa Jesu zong leitungah hong vak laitakin Jesu tungtang theihdan teldan hong kibang lo hi. Mi pawlkhatte in ah Jesu pen lettama tapa hi a ci omin, pawlkhat in dawilawm nei hi a ci omin, pawlkhat in amah pen an hong piapa, hong damsakpa, na lamdang bawlpa hi ci bangin ah Jesu tawh kisai leitungah Jesu hong pai laitakin ah ama tungtang theihdan le teldan kibang vet lo hi. Mawhsak lo hing ken. Ei kham lamah zong khua khat le khua khat pen maw, vasa nangawn i teldan kibang lo zen ahi ve. Khatvei gun galah gospel ka pai leh papi khat in ah, Sia Tuan No, tuni gun ka pai leh maw, tawlawk hong ham in ah, tawlawk hong ham tak ciang ka lungzuang ngaungau, ka lungzuang ngaungau hi ci ahi ve. Tua leh ken, tua leh bangci ham ahia ka cih leh, so kolong, so kolong ci ci se ahi ve. Theihdan a kibang lo veve dan maw. Vasa khat na leng i teldan i theihdan kibang lo zen hi. Jesu zong leitung hong vak laitakin ama tungtang theihdan le teldan kibang lo a, mi pawlkhatte in ah amah pen lettama tapa hi, pawlkhat in ah amah pen na lamdang bawlpa hi cih danin ah tua ciangin ah hong thei uh a, theihdan kibang lo hi. Ahi zongin ah hun hong pai toto, hun hong pai toto in ah Mate lian 16na, Philippi Kaisara khua hong tun tak ciang Jesu in a nungzuite hong en ta hi. Hihte in ka nung hong zuizui napi-in, ka nasep na lamdangte mumu napi-in kei hong tel kei mawk leh lem lo ding ahi teh ci-in ah a nungzuite kiang dotna bawl ding hong kipan ta hi. Ute naute, tuni maw, i Pasian maw, amah biak ziau, phat ziau, paltawi ziau a ut hi lo a, tuni biak veve, phat veve, theihtelna tawh biak le pahtawi a ut Pasian ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Theihtel lopi-in na biak a leh maw, na lungsim zong suakta ngei lo ding a, na lungsim zong pia zo ngei lo ding hi teh. Ahi zongin ah theitel takin ah ama na sem leng zong nuam a, tel mahmah kawm mah in ah amah bia le pahtawi a i om tak ciang zong kisuakta mahmah mawk hi. Philippi Kaisara khua hong tun tak ciang a nungzui mihonpite kiang lam hong ngat ta hi. Hong ngat tak ciangin ah Jesu in ah tuate kiangah, "No kei kua hong ci na uh hiam?" ci-in ah hong dong ta hi. "No kei kua hong ci na uh hiam?" Jesu in ah a nungzuite tua bangin a dot tak ciang, a nungzuite pawlkhat in, "Nang in Baptaipa Johan na hi hi," ci mawk hi. Pawlkhat in, "Nang in kamsang Elijah na hi hi," ci hi. Pawlkhatte in ah, "Nang in Jeremiah a kipan kamsang khat peuhpeuh na hi hi," ci-in theihdan le teldan Jesu tungtang hong kibang lo ta hi. Jesu na lamdang bawl mu veve, Jesu i nasepna mukhawm veve, Jesu vakna ngah veve maw, ute naute, theihdan le teldan Jesu tawh kisai hong kibang nawn lo ta hi. Jesu in ka lungdam ta kei ci lo hi. Mite in amah ahihna, amah bang hiam cih, amah ahihna a tel zawh loh tak ciang, a nungzui 12te lam hong nga in, hih mihonte in kei tua bangin ah hong mu, hih mihonte in kei tua bang hong ci ahih leh, no ka nungzui 12 kong telte in kei kua hong ci na uh hiam ci-in a nungzui 12te hong dong ta hi. Hong dot tak ciangin ah hong dawng thei pak lo a, ahi zongin ah a tawpna Peter hong dingto a, Peter in Jesu kiangah, "Nang in a nungta Pasian Tapa Khazih na hi hi," ci. Halleluiah. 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 Mi pawlkhatte in hih Jesu pen tuiphumpa Johan, ahih kei Elijah, ahih kei Jeremiah kipan kamsang khat peuhpeuh, ahih kei leh amah pen lettama i tapa hi, hong vakpa hi ci ciangin thei ta mah leh, nungzuipi 12te sung panin ah nungzuipa Peter in Jesu pen bang ci, "A nungta Pasian na hi a, Tapa mi bangin hong piangpa na hi a, Khazih Kha Siangtho zong na hi a, nang in ah tua na hi hi," ci-in Peter in a dawn tak ciang Jesu a lungdam lua mahmah ahih manin ah, "Peter aw, hih na theihna pen maw, ci le sa hanga thei na hi kei a, Kha Siangtho hanga thei na hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni Jesu hihna man mahmah, ama liansam pen maw ute naute, leitung degree ngahna tungtawnah a kithei na hi masa lo a, Jesu theihtelna taktak pen maw Kha Siangtho tungtawnah kithei hi bek hi. Luka lian 24 a neu 45na ah nungzuite Lai Siangtho a theihna dingin a lungsim a honsak hi ci. Pasian thu le Pasian manzia khawng pen maw ei theih ziau le ei pilna tawh a kitel ziau hi lo a, Topa hong lungsim honsak kisam mahmah mawk hi. Pasian in lungsim hong honsak loin Kha Siangtho lo tawh Lai Siangtho i sim a le maw thuman thutak zong thei lo ding hanga Pasian hihna taktak zong kitel zo lo hi. Nupi lungam tawh kibang ahi ve. Nupi lungam vanglak buhtei tawitawi napi, ka buhtei ka koih nai vua ci thei ahi ve. Tawitawi mawk ahi ve tua pi. Nupi lungam vanglak tua dan om thei ahi ve maw. A lutung khawng a samsi koih napi in ka samsi koih lang selsak nai vua khawng ci thei ahi ve. A khut a tawitawi napi mu lo e. Kha Siangtho lo tawh Pasian thuman thutak zong maw i ette thang a kitel na hi tuan lo hi. Nupi lungam tawh kibang lel hi. Jesu hihna man taktak pen ama piak an ne-in a na lamdang bawl a mute sung panin ah Jesu hihzia, ama hihna man taktak a theih dan le a tel dan uh hong kibang lo mawk hi. Ute naute, i gam sungah zong Pasian bia tek hanga, Pasian mai-ah kun tek hanga, Pasian in hong vak hi cin teti a pang Pasian vaksa mite sung nang lengah Jesu tungtang i theih dan kibang lo hi. Pawlkhat in Jesu pen tapa hi lel lo maw, lettama tapa hi lel lo maw a ci om hi. Pawlkhat in Jesu pen tua ciang bek hi kei, ka pa hi ci-in ah pa banga Jesu a sang zong om ahi. I siapa, siapa uh i kham lamah hong vak laitakin ah aman Jesu pen pa bawl lo se e. Pakzang hong tun tak cianga nasiataka guangzu ziahziah, kek hong ke kei, van hong ging kei mawk ahi cianga, amau la suangphei lam pai ding hi ta. A guahte le a kekte la khawl mahmah lo mawk ahih manin ah a nungzui ahi numei pawlkhat pen tua lau-in hong kap kei hi. Siapa uh zong padem poh hong in ah hong en to in, pa, hih guahte pawl khawlsak ta sin aw, naute lau ve aw ci se ve. A thunget zawh sawt lo ah a guah khawl takpi hi ci mawk ahi. Pa bawl mahmah lel mawk ahi ve lawmpan pen maw. Tua Nu Niang i gengen in ah pen lawmbawl cih taka lawmbawl ta leuleu e. Vangte hong pai in ah, Nu Niang tuni na ciah dia ka cih leh, ciah le ciah lo hong kidotdot kul lo hong ci in ah. Thu ngen phot tawng hong ci in ah, thu ngen ahi ve. Banglam hong ngai ve. A lawmbawl dan. Pai ing ka hia. Aw, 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 aw. Aw, aw, aw. Hi lei, hi lei, hi lei. Aw, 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 aw. Ci se in a lawmbawl mahmah se ve lawm in maw. Jesu pen lawmta banga holung kum khawma tua banga man Jesu pen lawmbawl mahmah mawk hi. Koi lai khua khat ahi leh khat leuleu in a bel lawmpa bawl lua ci se ve maw. Jesu aw, nang pen ka pasal hi teh. Nang lo pasal dang deih nawn keng. Ka pasal in nang bek hi a cih leh, a pasal in nang kei hong ngai nawn lo maw, hiaihuai a ci ci mawk ahi ve. A pasal na tavuan tu lo dan hi tuak ahi ve. A Jesu tawh kisai ama tungtang ute naute i theih dan le i tel dan kibang lo hi. Tua pen mawhsak ngam huai ka sa tuan kei a. Bang hang hiam cih leh leitungah Jesu hong pai lai na lengin ah zong nungzuite sungah maw Jesu tawh kisai theih dan hong kibang lo hi. Khatvei Johan a lian 8 a neu 19na i et tak ciangin ah kimu thei a. Jesu in ah Pa, Pa a cih den kei ni lo pen nungzuite sungah pen buaina hong om ta hi. A nungzuite in ah Jesu kiang pai. En Jesu pen Pa nei nawn lo ding sa. Ahi zongin aman Pa, Pa a cih den kei pen a Pa koi lai-ah om hi ding hiam, i dot kul ding hi ci-in Johan a lian 8 a neu 19na ah nungzuite in ah Jesu kiangah, Pa na cih den kei koi lai-ah om a hiam? Tua Pa hong lak in ci-in ah Pa omna hong dong ta hi. Nungzuite Jesu ah na Pa hong lak in, Pa omna dong hi. A dot tak ciang Jesu in bang ci? Kei hong thei lo na hih manun ah Pa a thei lo na hi uh hi. Kei hong thei hi leu cin Pa ka cihcih pen na tel ding uh hi ci. Nungzuite dotna le hih bangin ah ngaihsun pak leng Jesu dawnna a kikaih lo ding tawh kibang ahi ve. Nungzuite in Jesu na Pa koi-ah om? Ahi ve dotna uh. Tua pen Jesu in ah vantung om le vantungah ci lo dia, leitung om le leitungah a cih ding ahi ve. A dotna dan tawh kisai in ah ci leng a dawn ding. Ahi zongin Jesu in bangci dong? Pa hong lak in a cite kiangah Jesu in bangci dong? Note in kei hong thei lo na hih manah Pa a thei lo na hi uh hi. Kei hong thei leu cin Pa thei ding na hi uh hi, cih san ziau pen ngaihsun leng tua nungzuite buaibuai, Pa koi lai-ah om hiam cih pen Jesu tel lel le Pa omna a thei ding na hi zen mawk ahi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu Khazih a tel lo manin Pa koi lai-ah om hiam cih na leng a thei lo ahi. A nuai-ah Johan a lian 8:24na Jesu in dong, note in ah na hih uh ah nuai lam mi na hi uh, kei in tung lam mi ka hi hi. Note in kei in tua Pa ka hih lamtak nong up kei uh leh up loh mawhna sungah na si ding uh hi, ci ta hi. Jesu in ah tua mite kiangah bang ci? Tua ka Pa ci-a nong dotdot uh, tua Pa thuciam lui hun lai-a Paikhiatna lian 3 a neu 14na i et tak ciangin ah keimah a kici Pa keimah ka hi, i Pasian a cih mah bangin ah note in, ci a ve Jesu, tua thuciam lui hun a keimah a kici Pa keimah tua Pasian, tua Pa ka hih lam nong up kei uh leh up loh mawhna sungah na si ding uh hi, ci mawk hi. Tuni Jesu Khazih ute naute, bangci thei tel nuam, bangci thei leng, bangci tel leng ut ka hiam cih leh amah pen maw, kei in tua Pa ka hih lamtak nong up kei uh leh up loh mawhna sungah si ding na hi uh hi, ci ahih manin ah tua Pa ahih lam Jesu pen i up ding hi a. Tua leh tua Pa a ci in kua hiam cih leh thuciam lui-a Pasian ahih lam ahi. Halleluiah. Nong up kei uh leh na si ding uh hi, ci ahih manin ah si lo nading up kisam hi. Bangci up ding? Tua Jesu pen thuciam lui-a Pa hi cih pen i up ding ahi hi. Halleluiah. Nungzuite buai cih takin hong buai in Johan a lian 14na sung hong tung ta hi. Hong tun tak ciangin ah amau zong a lungkim zo lo hi ding ven. Philip in ah Jesu kiangah, Topa, Pa hong lak lecin ka deihna uh kicing ding hi, ci-in ah hong dong leuleu ta mawk hi. Tua bangah Philip in ah Jesu kiangah, Pa na cih den kei, tua na Pa koi lai-ah om hiam, hong lak lecin ka deihna uh kicing ding hi, a cih tak ciang Jesu in ah Philip ci loin Philip a ci, ci mawk ahi. Philip cih gei-ah kawma om hi ci ve. Tua pen Jesu hehna etsakna hi ci se ve lawmte maw. Philip hi se ve. A paidan khat maw. Hih tamvei nang tawh om khawmah hong thei lo na hiam? Kei hong mu mi in Pa mu hi. Halleluiah. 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 Ute naute, Khristian i gam sungah Jesu mu napi Pa mu a kituat nai lo mi tampi tak om hi. Jesu mu napi Pasian mu nai lo a kituat mi tampi tak om hi. Tuni in ah maw, tua Jesu lo Pa dang mu ding om lo a, tua Jesu lo Pasian dang mu ding om lo hi. Jesu in bang dinga Pa ci den? Bang dinga Jesu in Pa ci den? Amah leitunga tapa banga hong pai hi ve. Tapa banga hong pai a, tapa limla hong paina sungah Pa a ci hi a. Ute naute, Pa a cih tak ciang Pa dang om in na tuat ken, Pa dang om tuan lo a. Tapa banga hong painate sungah maw, tapa a bat theihna ding Pa cih kul ahih manin ah, a bat theihna dia tua kam a lo hi lel a, Pa dang om tuan lo a. Kolose a lian 2 a neu 8na ah, tua Jesu Khazih mihingah a piang Jesu Khazih sungah Pasian hihna bukim in om hi. Halleluiah! Halleluiah! Jesu minthanna ngah ta hen. Tua manin ah tapa banga hong pai hun sung Pa a ci hi a, tapa banga hong pai hun sung Pa a cih hun sung teng pen maw, Bethlehem panin ah Calvary kikal ahi. Tua lo a dang a Pa cih bang om thei nawn lo. Tua tapa banga hong pai hun sung teng tua liana Pa a ci hi a, Pa dang om a, a sam hi zenzen lo a, Tapa banga hong paina munah Pa a ci hi zaw a, Pa dang om lo a, tua maninah Philip kiangah, Philip aw, hih tam vei hong khawm a hong thei lo na hiam? Kei hong mu mi in maw Pa a mu hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng ziazia lai maw ding na guai. A kihai bawl ci kei ni inah, i tel ding i deihna hi inah. Jesu inah Pa a cih pen midang ahi lo a, a hihna nam nih tawh kibat hang khat bek ahihna thu pen hih bangin ah hong gen nuam ka hi ve. Hih pen savun, gentehna in ah bawngvun ahi ve. Hih pen bawngvun hi. Hih bawngvun pen hong kibawl tak ciangin ah khuang hong suak a, hong kibawl tak ciang khuang hong suak hi. Khuang hong suah tak ciang ken bawngvun tum kici thei nawn lo. Pa Khup Lian Khup in bawngvun sat ziahziah viau kici thei nawn lo. Maw? Khuang tum kici. A taktakah a min hihna nam nih a pai zenzen a khat bek ahi ve hih. Bang ahi a leh savun, bawngvun ahi ve. Tua hih bawngvun kim lai khuang in a bawl tak ciang bawngvun kici nawn lo inah khuang cih min kizang a, ahi zongah khuang ahi zenzen hang bawngvun mah ahi ve. Tua hi leh nang pai ding. Khuang aw, bawngvun hong lak in ci lecin. Khuang in bang cing ci ding? Kei hong mu mi in maw bawngvun mu hi ci ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, a tuamtuam a om hi kei ve aw. Khuang mu mi in bawngvun a mu ahi mah bangin Jesu mu mi in Pa mu ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu mu mi in Pasian mu ahi hi. Jesu minthanna ngah ta hen. Ka gen zel hi inah, ka gen khelh leh hong maisak hen la ka papi ei teh. Khatvei Sia Pau Lem pen Tuimang ah va pai in, a pai tak cianga Tuimang upapipa ka papi ahi lam thei lo hi. A thei lo tak ciang khua sungah Sia Pau Lem in ka kituak uh hi ci. Khua sungah ka kituak ci. Tua le ken zong pai inah, Pa, Tuimang UPC upapa na thei hia ci-in a dong hi ci. Ka papi in, sai mah lo dia. Kei ka la a ci ci se. Amah Sia Pau Lem in ka papi lo, upa dang om ding a tuat lai. Ahi zong Tuimang UPC upapa pen ka papi na hi gige. Tua manin Sia Pau Lem in bang ci, Pa aw, Tuimang UPC upapa na thei na ci a dong ahi ci a. Tel mahmah dih hi mawk mai ve. Sai mah lo dia kei ka la. Ute naute, vantung gam i tun tak ciangin a zong maw, Jesu bek mah mu a om ding a, tua pen a tel lo dingin ah, aw Jesu aw, vantung gam tun tak ciang nang bek lah kong mu a, leitungah na om laitakin Pa na ci den kei a, hih lai mun tun tak ciang na Pa ding lah om lo, nang bek lah na hi a, na Pa koi lai-ah om ahi hia? Lamdang sia nang bek lah kong mu a, koi lai-ah na Pa om ahi hia? Ci-in a dong lehang, Jesu in bang ci, ko Pa tawh pumkhat hi ung ci lo ding. Tua Pa ka cihcih pen kei hi. Na Pa koi lai-ah om ci deuh leh Jesu in bang ci ding? Kei ka la ci ding ve. A Jesu lo Pa dang om nawn lo takpi ve. Amah bek mah hi ve. Khatvei, Sia Pau Lem mah hi in ah, tangthu hau in ah hih pan. Laitui ah va paito in ah, Sia Pau Khup pen a man thei lo e. A theih loh tak cianga Sia Pau Khup tawh a inn khanga sang gei-ah zato gei-ah kituak uh. A kituah tak cianga Sia Pau Lem in, "Pa, Laitui UPC sia pa, Sia Pau Khup te inn na thei na?" ci-a a dot leh, Sia Pau Khup in a zong, "Thei veng e," ci ziau leh ahi ding pen, "Hong zui o." Hong zuizui lecin hong manpih kei ning ei ci se ve. Tua pana Sia Pau Khup a nung pen Sia Lem in va zui, a zui tak cianga a inn a tunpih. A inn a tunpih tak cianga a inn pana, "Sia Pau Khup te inn maw hih lai?" a cih leh, "He, kei ka hi ve," ci pan mawk ahi ve. "Kei hing," ci ziau leh ding pen, "Hong zuizui lecin manpih kei ning ei." Tuni ute naute, Jesu zuizui leng hong manpih ngei lo pa ahi hi. Vantung tang hong tunpih ding Jesu ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu minthanna ngah ta hen. Jesu Khazih theihtelna bangci khanto ding? Tua Jesu bek mah Pa le Pasian hi cih theihtelna khangto ding hi hang e. Johan a lian 5 neu 46na ah khatvei Judah mite in ah Jesu pen telkhial uh hi ve. Nang na gamtat dan Mosi thukham tawh zong kituak lo hi. Mosi thukham bangin kalsuan kei teh hong ci ta uh hi. Hong cih tak ciangah Jesu in bang ci? Mosi um na hih uh leh kei zong nong um ding uh hi. Bang hang hiam cih leh tua Mosi in keima thu gelh hi ci hi. Halleluiah. Mosi in ah maw ute naute, Piancilna, Paikhiatna, Siampi Laibu, Gamlak Vakna, Thuhilhkikna, hih bu nga teng gelh a, hih bu nga a gelhte sungah Pasian thu lo ngal gelh khat zong nei lo hi. Tua pen Jesu in bang ci? Mosi in keima thu gelh hi na ci hi. Mosi in Pasian thu a gelhgelh pen Jesu in keima thu hi ci leh Mosi gelh Pasian, Mosi biak Pasian pen Jesu cihna hi. Halleluiah. Halleluiah. Johan a lian 8 a neu 58na i et tak ciangin ah Judah mite mah in ah Jesu hong mawhsak ahi ve. Jesu hong mawhsak tak cianga Jesu zong a kum tam a kigen hi kha ding hi ve. Abraham in ka ni mu nuam mahmah a, a muh khak manin a lungdam mahmah hi a ci a leh Judah mite in na maizum lo hiam? Abraham ka ni mu na cih, nang kum 50 zong pha nai lo. Abraham mu ing na cih pen na maizum lo hiam a cih leh Jesu in bang ci? Abraham pian ma pekin kei ka om khin hi ci mawk hi. Abraham pian ma pekah a om khin pen Jesu hi a, ahih leh amah tua laitakin bang ci om? Kha tawh om in ah pumpi taksa om nai lo hi. A kimu thei lo, a kilawng thei lo kha tawh Abraham pian ma pekah a om khin pen i Pasian hi a, leitung mimawh mikhialte gum dingin leitungah hong painate sungah taksa nei-a hong pai tak ciang Jesu cih min a kiphuak leh a kithei kha pan hi a, tua Jesu pen Pasian Abraham pian ma pekah a om khin pa hi hi. Tua manin ah ute naute, nungzuipite in ah zong maw, apostolic doctrine, nungzuipite zong a upnate sungah tua Jesu pen maw, kamsang ciang bek ahi zongin ah na lamdang bawl ciang bekin na na um lo a, Johan masa lian 5 a neu 20, tua nungzuite lakah Johan in Jesu bang ci na ci? Hih Jesu in Pasian taktak ahi hi na ci hi. Nuntak tawntungna pia thei pa hi ci hi. Halleluiah. Tua manin tua Jesu pen nungzuite in bangci na mu? Pasian taktak a na mu in, Pasian taktakin na na sang uh a. Paul in ah bangci, Philippi a lian 2 a neu 11na, Jesu in Topa hi ci a manin ah, nungzuipite in maw ute naute, Jesu pen Tapa ciang bekin na koih ngei lo a, Jesu theihtelna amau bangci khantoh, tua Jesu bek mah Pasian hi a, tua Jesu bek mah Topa hi ci-in ah, tua banga Jesu Khazih theihtelna khangto hi. Tuni ute naute, a diakin ah ka khangnopihte, Jesu min tawh thang pia nuam hi ing. Jesu in Pasian hi, Jesu in Topa hi, Jesu in Kumpipa hi ci a, i nu i pate in a pan luat manin, a up luat manun bawlsiatna a thuak mi tampi tak om hi. Tuni na nu na pa upna khaici mah a um to ding nang na hi hi. Tua khaici mah tangko to ding nang na hi hi. Halleluiah. Hangsan takin gen ding hi hang ei. Hangsan takin gen ding hi hang ei. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, pilna siamna Topa in hong kal kei. hangsan takin ama thu na gen ngam nak a leng ompih nuam Pasian ahi hi. Halleluiah. Ken ka nuntakna Jesu Pasian ama nasepna ding bekin a zang nuam pa hi. Mite in ah hih thu gen ken hong ci ta mah leh kei gen lo in om thei keng. Halleluiah. Ka tangko dingin hih thuthuk ahi hi. Halleluiah. Hih Jesu Pasian hihna hangin ah minsiatna puamsiatna ka thuak zong ken phamawhsa keng. Hong gumpa le kei a ding ka damna in tua Jesu Pasian ahi hi. Halleluiah. Ka khangnopihte aw, Pasian nasem dingin ah kipan ding hi hang e. Hih thu lungdamna thute gen dingin kipan ding hi hang e. Lau ding khat zong om lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Nasiatakin tangko zel ding hi hang. Hih upna panin ah zong a pial dingin ah kuamah kithawi ngei lo ding hi hang e. Hih upna pen mah ute naute, suang manpha zang manpha zaw ahih manin ah kuamah in a nusia kei ni. Kuamah nusia kei ni ute naute hih upna. Tu ciang dong maw, thupha na ngahna maw, na nu na pan hih upna um in, hih upna hanga gentheih haksatna a thuakna hang ahi aw. I nu i pa i khekhap a zuito ding eite hi lo i hi hiam? Halleluiah. Mite nong uppih kei mah inteh, mite hong uppih lohna tungah kinga kenla, na upna nusia lo a khauhtaka len kip o. Len kip o. Len kip o. Halleluiah. Halleluiah. Hangsan takin thang pe nuam ing ka khangnopihte aw. I om omna ah Jesu Pasian a ding teti khan zel ding hi hang e. Dinga nau kimong lasak pen in ah ka lungsim hong zo mahmah hi. Siammang Jesu nau bang ka sa manin ka cin ka tuai lai singdang ka tangta. La pen hong mawk pian hi lo hi ute naute. Mite na thuakna a puak huai hi. Sia Tun Hau Thang Gawngmual ah mipil mahmah sang sia khat ahi hi. Ahi zong a Jesu Pasian khat upna a tel tak ciang a u a naute mihai in mu hi. Sang sia hi ute naute. A u a naute mihai in mu hi. Sanggam Satan na leng kipia lo zah dong dingin ah hun khat lai a om a, Jesu Pasian mah tel ngaungau in ah hih a upna thu hangin ah tua la hong piang hi a, a baih hi lo hi. Ahi zongin ah Topa in a thuak ngam mite tungah thupha pia hi. Topa a ding i thuak ngam nak le Topa hoihna i mu zel ding hi. Ute naute, maizum lo takin Jesu Pasian a dingin dingkip zel dingin ah tha hong pia nuam hi. Ka khongnopihte aw, hong vei lua hi. Hong vei lua hi. Hih upna nusiat sawm mahmah ken aw. Na nu na pa in ah maw, hih upna sungah hong gen zo lo kha mah ding hi. Ahi zongin ah hih upna tel in ah hih upna zuak sawm kenla, hih upna na upna hangin ah zong maw, na kim na pam na lawm na gualte in ah hong muh dan zong kilamdang thei mah inteh. Ute naute, phamawh kei. Phamawh kei. Singdang ka tang zong Jesu hang ahih leh ken phamawh sa lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin ah Jesu Pasian a dingin ah na sem zel ding hi hang. Jesu Pasian a dingin ah kuan zel ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Mite in ah thuak cih takin thuak in. Nungzuite zong amau hun lai-in ah bawlsiatna thuakna uh thu dang le dang hang hi lopi, Jesu min a gup luatna uh hanga bawlsiatna thuak hi lo hiam? Pai masa, mi masate in ah zong hih thu hangin bawlsiatna thuak ahih leh, ute naute, tuni in ah maw, a pai masate etteh zel ni. Leitung kuan nam lai le thupina thupi masa lo a, tuni na kha nuntakna vantung gam na tunna dingin hong tonpih a, hua dongah hong kalsuanpih thei Jesu Pasian bek mah thupi ve aw. Halleluiah. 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 Amen. Lungsim takpi tawh i saksa hi hangin ah sanggampa ka lawm hi lai-ah Kim in ah hong saksak hen lai hi leh khatvei ut lai ing. Jesu min tawh sam ni. Siammang Jesu nau bang ka san manin, ute naute, mite in ah bawlsiatna thuak ta mah leh bawlsiatna thuak tawh amau tawpsan lo hi, hih thu pen. Bawlsiatna thuak maimai tawh mite in tawpsan lo hi. A nuntakna a sih hangin a phamawh a sa lo hi. Lungsim takpi tawh khatvei hih la lungngai khawm in ah, hih la tawh Topa na nuntakna hong lawng ding hi. Tuni takin a ute naute aw, Topa lawnna i ngah ding hi. Halleluiah. Topa in khatvei hangsanna hong pia kik leh ka ut lua hi. Amen. Khatvei mahmah hih thukhun a dingah hangsan in tangko ngam kik ding nuntakna ki-ap leng ka ut hi. Amen. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Sianmang Jesu nau bang ka san manin ah, ka cin le ka tuai lai singdang ka tang ta. Lawmgual itte lah le pih ding hong nial e. Phamawh kei sawl bang hei ta ning Topa tawh. Phamawh kei e, singtan bangbang hong lel ta leh, Sianmang Jesu min hangin Zion khuapi tua lah limnga bang lam ding, lei-ah ka gentheihna teng ka kham lukhu hi ding. I vekin sa khawm ni. Aw hong leng aw Jesu, aw hong leng aw Jesu, va bang hong leng aw, ka siangah hong khawl aw, ka siangah hong khawl aw. Aw lungkum khawm, nang tawh nunnuam a leng, nang tawh nunnuam a leng, ka na nuam om lo. Innpi sihpih dingin nang kong tel zaw hi. Phamawh kei e, phamawh kei e, singtan bangbang hong lel ta leng, Sianmang Jesu min hangin Zion khuapi tua lah limnga bang lam ding, lei-ah ka gentheihna teng ka kham lukhu hi ding. Aw Zion tate, aw Zion tate mai nawtin kalsuan, eite mai-ah masa, halleluiah, eite mai-ah masa, Jesu mitsuan ni. Ama dawnsa, ama dawnsa tui kha mah i dawn ding a, ama tawtsa lampi, ama tawtsa lampi mah i zui ding hi. Phamawh kei e, phamawh kei e, singtan bangbang hong lel ta leh, Sianmang Jesu min hangin Zion khuapi tua lah limnga bang lam ding, lei-ah ka gentheihna teng ka kham lukhu. Sianmang Jesu, Sianmang Jesu nau bang ka san manin ah, ka cin le ka tuai lai singdang ka tang ta. Lawmgual itte lah len pih ding hong nial e. Phamawh kei e, phamawh kei sawl bang hei ta ning Topa tawh. Amen. Halleluiah. Phamawh kei e. Halleluiah. Singtan bangbang hong lel ta leh. Amen. Halleluiah. Sianmang Jesu min hangin Zion khuapi tua lah limnga bang lam ding, lei-ah ka gentheihna teng ka kham lukhu ding hi. Aw hong leng aw Jesu, aw hong leng aw Jesu, va bang hong leng, ka siangah hong khawl aw, amen. Ka siangah hong khawl aw, aw lungkum khawm ni. tawh nun nuam a len, ka na nuam om lo. Innpi sipi dingin nang kong teel zaw hi. Phamawh kei e. Phamawh kei e. Singtan bangbang hong lel ta leh, Sianmang Jesu min hangin Zion khuapi, tua la lim nga bang lam ni, lei-ah ka gentheihnate ka kham lukhu hi. Aw Zion tate, aw Zion tate, mai nawnin kalsuan ni. Eite mai-ah masa Jesu min suan ni. Amen. Halleluiah. Ama dawnsa tui kha, amen, mah i dawn ding a. Halleluiah. Ama tawlsa lampi mah i zui ding hi. Phamawh kei e. Hallelujah, hallelujah, amen, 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 amen. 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 Hallelujah, amen, amen, amen. Hallelujah, amen, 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 amen. laite hei kai no. Irki kan thung laite hai lom bai ya. A wai the still done no vale go la men amen. Hei ro ha. Hei meri men thai lom te hei kai no. Hei kai lom te hei kai lom thung kan thai no. Kan thai laite kan thung laite hei kai no. Irki kan thung laite hei lai lom thung kan thai no. Kan thai lom te kan thai lai ki still ki si kan sai no. An si kan thung kan thai lom te hei kai no. A wai the still done no vale go la men. Hallelujah, hallelujah, men Zion, Zion. Hei kir kan thung kan thai kan thai no. Kan thai lom te kan thung bai lom thai no. Irki kan thung laite hei lom thung hei lom thung no kan thai lai kan thung laite hei kai no. Irki kan thung laite hei kai no. Hallelujah, hallelujah, amen, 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 amen. Hei ro ha. Hei kin dir ki ki kan thung hei lo kan thai no. Kan thai lom te kan thung laite kan thung lai. Irki kan thai no, kan thai lom te kan thai lai, kan thai lom te kan thung no. Irki kan thai lom te hei lom thung, hei lom thung no kan thai lai, kan thung bai lom kan thung no. Irki kan thung laite hei lom zial, hei lom thung no kan thai no, kan thai lom te kan thung no. Hallelujah, hallelujah, men Zion, Zion. Ai kin dir gil di kan thung la, ai lom thung no kan thai lom te hei kai no. Irki kan thung laite hei kai no. Hei kai thung no kan thai lai ya. Hei kin dir gil ki kan thai no wan thai no. Hei kin dir wan dan no bare ko. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Hei ha ha. Ai kin dir gil ki kan thung kan thai no. Kan thai lom te kan thung no. Kan thai lom te kan thung no. Kan thai lom te kan thung no. Hei che che. Hei che ne wan da sa da wai. Ai long ei kil di kini kini kil. Kini wan da se da wan da so. Ei se ne wan da sa da wan da kini wai. Ei kini kini wan da sa. Ei kini kini wan da sorry da kini wan da sa. Ei many many wan da sa. Ei many many wan da so. Ei kini kini wan da se da wan da fori in da ba. Chaite. Ei kini kini wan da so. Ei kini kini wan da sorry in da kini wan da sa. Ei many many wan da for. Ei kini kini wan da fori in da fori in da ba. Chaite. Ei kini kini wan da sa. Ei chene wan da sorry ko. Ei chene kini wan da sorry in da kini wan da se. Ei many many wan da for. Ei many many wan da kini wan da sorry wan da se. Ei chan cha. Ei chan cha. Ei chan chan cha. Ei chan cha. Ei kini kini wan da sorry in da kini wan da for. Hallelujah, amen. Kini wan da sorry wan da for. Ei kini wan da sorry in da kini wan da sini fa. Chaite. Ei chene wan da sara wa. Ei sere wan da fori kil. Ei kini kini wan da siri in da siri wan da sa. Ei chen chene wai. Chen chene wa. Ei chene wan da sara wan da siri kini wan da sa. Ei kini kini wan da se. Ei chene wan da sorry in da kini fori in da fa. Chaito. Ei kini kini wan da sa. Ei kini kini wan da sorry in da kini wan da sa. Ei kini kini wan da so. Ei kini kini wan da sa. Ei kini kini wan da sorry in da kini wan da si. Chai kan chan cha. Ei chan chan chai kan chan chai no. Ei chan chai no. Ei kai no. Iri kan chai nong chung kan chai na. Kan chai nong te kan chai nong chung kan chai no. Iri kan chai nong te ei kai no. Iri kan chai nong te hai long gol. Iri kan chai lai te ei kai nong te hai long gol. Iri kan chai nong bare wa hai long chung no. Kan chai nong te ei kai no. Hallelujah, amen, amen, amen. Ei kiri kan chai nong chung kan chai na. Kan chai lai te kan chung lai nong kan chai no. Iri kan chai nong te ei kai no. Ei kai lai te kan chai no. Hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah, amen, hallelujah. Ute naute, Pentecostal pawlpi hi hi. Khuang le lamna a sangte hi hi. Amen. Jesu Pasian kha biate hi hi. Kha Siangtho nasepna a sangte hi hi. Ute naute, Kha Siangtho ngah mite kamtuamin kilang hi a ci pawlpi hi hi. Halleluiah. Tuni-in ah Topa in eite lai sungah hong sem nuam hi. Kha Siangtho na kiangah om ta hi. Ute naute, tutung i pawi sungah mihing kap bekbek nangawn in kamtuam pau ngah zel le nak manpha lua ding hi. Mihing kap bekbek in kamtuam pau pau thei zel le nak manpha lua ding hi. Amen. Tua manin ute naute, i omna mun pek panin ah, a tute zong dingin i omna mun pekte panin ah i leitung mitte si dih ni. I leitung mitte si dih ni. Hehpihna tawh music themkhat na na daihsak pak un aw. I leitung mitte si dih ni, ute naute. Ken Kha Siangtho baptaina kamtuam pau ngah nai keng a ci na om a leh, na omna mun pan khut na na lapsak in. Kha Siangtho baptaina ngah nai lo mite na omna mun pan khut na na lapsak in. A dangte mit si ni maw, mit si ni. Kha Siangtho baptaina ngah nai lo mite khut na na lapsak vo maw. Kua teng hiam? Kha baptaina ngah nai lo, kamtuam pau ngah nai lo mite. Sama Zo Bawi in ah. Ute naute, khut na lam lai un, Topa nasepna lamdang i mu takpi ding hi. Tuni Topa eite lakah hong om ta hi. Kha baptaina ngah nai lo, na omna mun pan khut na lam in, na na kisuang ken. A mai-ah pai kul se lo, ute naute, na omna mun pan khut na na lapsak in. Tua munah kamtuam pau ngah khinsate na na paisak le uh cin. Na na paisak le uh cin maw, a mun tekah. Kamtuam pau ngahsa, kamtuam pau ngahsate in ah khut lamte gei-ah na na paisak un. Thungetsak ding hi hang, ute naute. Tuni takin ah maw, a ngahsate mahmah zong khatvei leh i kamtuam paute mang zelin, khatvei leh i kamtuam paute mangcip zelin ah om a. Tuni in ah a kisatsuah nuntakna i neih ding kisam hi. Amen. Halleluiah. Tuni Kha Siangtho in eite lakah na hong sem takpi ding hi. Amen. Halleluiah. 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 Pentecost khanlawhna Jesu min tawh i muang ngiat hi. Amen. Halleluiah. Pentecost khanlawhna Jesu min tawh i muang ngiat hi. Halleluiah. Ute naute. Halleluiah. Thum vei i ci khawm ding a. Tua i cih khit tak ciangin ah kamtuam pau ngah nai lo mite, kamtuam pau na na ngetsak unla, a ngahsa mite zong kamtuamte suahkhia in, khatvei kisatsuah kikin, khatvei nosuah kikna dingin ah nasiatakin thu ngen khawm ding hi hang. Amen. Halleluiah. Jesu tuni-in ah eite laizang na hong sem ding hi. Amen. Kha leh vekpi in ah Jesu min tawh halleluiah thum vei ci ni. Halleluiah. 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 Thu ngen khawm ding hi, thu ngen khawm ding hi. Na kamtuam paute suahkhia in. Kamtuam pau ngah nai lo mite ading zong thu na ngetsak un. Na vei, na zi, na ta ading thu na ngen in. Hei, sei, sei, sei. Hei, sei, sei, sei. Thu na ngen ni, thu na ngen ni. Sangkhat thu na ngen ni. Oh, maizumna ding om kei. Maizumna ding om kei. Thu na ngen ni. Tuni Kha Siangtho lawnna na ngah ding hi. Kha Siangtho lawnna na ngah ding hi. Oh, kamtuam paute suahkhia thu ngen ding hi. I kamtuamte tawh Pasian hopih ding hi. I kamtuamte tawh Pasian hopih ding hi. Thu ngen khawm lai ni, thu ngen khawm lai ni. Ute naute, tuni Jesu na kiangah om hi. Jesu na kiangah om hi. Jesu na en hi. Jesu na aw sang nopsa hi. Amah na sap ding ka ngaklah hi. Thu ngen siasia ding a. Thu ngen siasia ding a. Halleluiah. Kamtuam pau ngah nai lo mite lungkia ken. Lungkia ken sanggam aw. Lungkia ken. Tuni tak kamtuam pau na ngah ding hi. Kha Siangtho baptaina na tang ding hi. Na leitang kilawh ding a, na Nang panin a kamtuam hong pusuak kha ding hi. Oh, Kha Siangtho in thak suaksak ding hi. Hong thak bawl ding Kha Siangtho hi. Na nuntakna hong thak suaksak ding Kha Siangtho hi. Na kingetsak lai uh, ute naute, na kingetsak lai uh. Lungkia ken aw sanggam. Topa Kha Siangtho in hong lawng ding hi. Topa Kha Siangtho lawnna na tungah hong tung ding hi. Kha Siangtho mei na tungah hong kuang ding hi. Oh, halleluiah. Hong thak bawl Jesu kiang zuan ni. Jesu i Pasian kiang zuan ni. Hong bawl pha ding hi. Na nuntakna hong lawpsak ding hi. Hong thak suaksak ding hi. Ka khangnopite hong tho ta uh. Ka khangnopite hong tho ta uh. Halleluiah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hong tho un, hong tho un. I Pa kiang ciah ni. I Pa kiangah ciah ni. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho in eite lai zong na hong sem hi. Kha Siangtho in eite lai zong na hong sem hi. Kha Siangtho nopna na sungah hong tung ding hi. Kha Siangtho nopsakna na sungah hong tung ding hi. Lungsim khempeuh pia in Pasian tung thu na ngen takpi in aw. Na lungsim khempeuh na pia takpi in aw sanggam. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Es mi mai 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 mai. Des bai dam fo na ga ga ga. As dai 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 lai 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 lai. Lai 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 lai. Ute naute, mawhna tampi zong bawl kha mah ni teh. Khelhna tampi bawl kha mah ni teh. Ahi zongin a tua khempeuh maisak deih i biak Topa Jesu kiangah hong ciah in. Ka khangnopite aw, na omna mun pan Topa kiangah hong ciah in. Kei tho in ciah ning, kei tho in ciah ning na ci in. I Pa kiang ciah ding hi a. I Pa in hong bawl pha nuam hi. I Pa in ama hoihna tawh hong tuam nuam hi. Tuni-in a Kha Siangtho baptaina lawnna na ngah ding hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Bangtan vei lam pial khin na hiam? Bangtan vei lam pial khin na hiam? Na lam pialna mun sau kha mah inteh. Ahi zongin tuni-in a maw, i Pa kiang hong zuan ding ve. Na nuntakna hong kilamdang ding hi ve. Na nuntakna hong kilamdang ding hi ve. Na nuntakna hong kilamdang ding hi ve. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Dai, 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 la, la, la. Jesu aw, tho in hong ciah. I Pa kiangah tho in ciah ding ni, ute naute. Kei tho in ciah ning ci-in i Pa kiang ciah ding ni, ute naute. Halleluiah. Halleluiah. Ka Pa in a Halleluiah. Kei tho in ciah ning. Ka Pa kiang lut ciah nading mun dang nei keng. Ka Pa'n hong sa zo lai pua. Kei tho in ciah ning. Kei tho in Halleluiah. Halleluiah. Hong ciau ngei mawhna tampi tak tawh. Pa aw, na hangah mawhna tampi tak tawh hong ciau ngei. Ka mawhnate hong maisak in. Ka lunggulh uh Topa, kha baptaina ngah lo mite ngahsak in. Kha Siangtho tawh kidim lo mite hong dimsak in. Halleluiah. Halleluiah. Amen. A sia hi kei, keima thu a tai bang hi. Ka na lawh bek lo ci tu thei ta hi. Halleluiah. Kul le zua, halleluiah, belma tang e. Zua sian mang belma tang e. Thei lai sun ni bang tung ding hi ta. Kei tho in ci in. Halleluiah. Kei tho in ci in. Halleluiah, halleluiah. Kei tho in ci in. Ka Pa in a kei tho in ci in. Ka Pa kiang lungcianna ding mun dang nei kei. Ka Pa hong sang zo lai buang in e. Na thu sung nuamsa nawn kei. Na thu sung nuamsa nawn kei. Na kammal thahat nawn kei. Nang tawh kikholhkhopna cimtak in. Kong piaksa na thupha tawh Topa min kong taisan na thei lo kha patpuan bang sia ding hi ta. Kei tho in, halleluiah. Kei tho in ci in. Kei tho in ci in. Ka Pa in a, ka Pa in a, kei tho in ci in. Kei tho in ci in. Ka Pa kiang lungcianna ding mun dang nei kei. Ka Pa hong sang zo lai buang in. Ka Pa hong sang zo lai. Ka Pa hong sang zo lai buang in teh. Jesu ka Pasian, PYM conference a ngah veina nitak khatna nong tompih a, tuni nangma bawlphatna lo tawh Topa kote suakta thei kei uh. Na bawlphatna kisamin na mai hong zong ung ei Topa. Amen. Pentecost kha nopsakna revival-te tawh na mi na tate hong tonpih zel ta in. Amen. Nidangah ka nopsakna uh kha sung suahtaknate hong pia kik in Topa. Amen. A ngeina hong bangsak kik in Topa. Amen. Nasiatakin a ni a ni in hong nuamsak inla, aw Topa, kha baptaina ngah nai lo mite kha baptaina ngahsak ta in. Amen. Jesu na mite kituiphum nai lote kituiphum ta uh hen la. Amen. Tui le kha tawh suak kik mi kibehlapsak ngiat ta in. Amen. Topa aw, nangmah in a umsate zong upna sungah hong zungthuk khasak semsem inla, nasiatakin i upnate telpha kik in. Topa aw, halleluiah, suang bangin hong kipsak kik inla, na thu na khate mah tawh Topa na tate hong vak ngiat ta in. Amen. Tuni tak biakpiaknate tungah hunte nong gualzawhpihnate tungah lungdam ko in. Topa Jesu na min thu kong ngen hi. Amen. Tawpna thupha pia dingin ah Siapa Sia Khai Deih, Jesu min tawh sam ni. Halleluiah. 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 Sihna len zo loin sihna panin a thokik i Topa Jesu Khrist kiang pan hong pai ki-itna, nopkisakna, Ama thusung nopsakna le tuni a kipulakkhia thuthuk thumal phate in hih lai muna om a tate hitaleh hong kikhawm thei lo mun tuam gam tuama om pawlpi mite le upna kibatpih mite tungah i Topa Jesu Khrist minin tua nopsakna thuphate hong omin hong kip tawntung ta hen. Amen. Amen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lungdam hang e, lungdam hang e.